Allah menangale anak kota rumah gadang malang mendangale anak kota adalah basurau larang jauh di Bandar Labu adalah basurau larang jauh di Bandar Labu buena nanta dicarito olah nombor latigo kini lama suwe oka nombor la ampe korao bana larang rantau dia wailah jangan ojo itu kata badarasi majainya sekutiko nyo aja badannya mama main-main ya ke rumah badani odeklah selesai pelajaran sekolah lah selesai ajaran kuliah babalik inyo nambah dua tarui jalan ke Tamper oh si taruhnya jalan ke Tampe Rosi tu jale pakai oto kalau nambah dan si Gazali nyoba jalan pakai Honda
Ndak lama kita bilangkan indah di jalan di palamo, madek lamo bakal lamoan latibo di sawah besar tuan. Olah tiba di sawah besar ditampik badan diri Rosi. Itu kalau kita lihat ma'alun saja badannya. Satu tiba ditampik Rosi, oto talata ditampiknya. Nanonda talata di laman rumah, lah turun badan Ghazali. Na Rosi keluar dari oto, nyoba naik Gaza ke rumah. Kurang bakawan kana monyo, kawan sangat setia bana. Ko ado Rosi kesulitan meminta bantu ke Ghazali. Ko ado Ghazali kesulitan meminta bantu ke si Rosi tuan. Oco itu bana pak badaninyo, indah to bilang namo bana. Dek lah naik kate rumah, tumpak dikamanakan badan Rosi. Nambah namo si Upi Rani, sedang anak lincah berjalan. Anak sedang butuh kasih sayang, itu bana badaninyo. Adek kata badan Rani, ala tiba nampak si Rosi. Ama mengecek badan si Rani, onde dangan lah ditete. Dangan kata si maan buni, dangakan banawa mengecek. Salamu iko ate rumah yo mako apa badan Rani tete. Oma ko apa badarani mandanga katoco itu. Taman wong badannya Upi Rosi, taman wong si Rosi tadi mandanga kato anak kakak. Onde nak kandung nak tumandang abana, dangakan dikamanakan tete. Danga kato simaan buni kalau nalapa badan Rani. Ota lompe muluinya sakutiko supaya anak ndak manangi. Itu apa do di luar anak Odangan dikamanakan tete. Itu apa do di luar nyokaban Ghazali apa nyoba. Itu bana sekutiko iyo di badan Rosi tadi. Onyo turui bana Ghazali keluar. Kok mahimbo apa bang kamanakan Rosi. Kaban sajo apa abangnya. Nyo ndak tahu di mapanyo. Apanyo mati pelanggaran anak kakak di badan Rosi bang. Oh anak kakak di badan Rosi, mandanga kato rupo itu baru bakato badan inyo. Jadi Rosi kato badan Ghazali. Kok itu dia anak nang ketujuh ndak baa di badan abang cuy. Itu kato badan inyo. Oh kita kan sama-sama membantu. Sakit si Rosi, sakit abang. Itu kata badaninyo. Anak lah tahu di Ghazali tuan. Oh anak lah tahu di Ghazali nyo calik bana keluar. Bakaja badannya tu mana tadi nani nyo badan sirani nyo kaja badan Ghazali baduk kuang Rani jo Gaza.
Oh awak main ke kolam renang, awak main ke kolam ikan, mandanga katoco itu maalun rumah orang mewah, bakolom renang di Sabala Tuhan. Oba kolom renang di Sabala, jadina kato badan Gaza memain dako kolom renang sedang bermain-main juo. Gazali pandai mau buat anak-anak nyobuean kapa ketek nyolata andake kolom renang bermain jo kapa senang sirani data pado Tuhan. Oh sanang sirani ndak tabado sanang bana di dalam mati sajua di dalam kiro-kiro abiari saritu. Oh baru dibujuk badarani onderani ayana apa baola mandilai badan rani mandang apa nama ngece iola mandi badan rani Tuhan. Oh iya lah mandi badan rani, satu lah mandi badarani, lanyo mandian di pembantu, tumpah di badan si Gazali, abang pulang ledek kato Gaza, sawakatu anak teki cuy beko manurui di olah badan larani. Obeko manurui badarani mandanga ketoco itu. Yo ala barangke badani nyopai labu yang si Gazali. Opai labu yang si Gazali satu barangke Gaza tadi. Oh ala nyopainyo dari sawalawe itu kalau kau dipandang. Oh indah to bilang lama bana onda bajalan tarwi juo Olape di kampung sawah besar, setolape di nagari sawah besar. Onda berjalan taruiju, ndak lama kita bilangkan tiba di warung badanaya. Nanaya ndak pernah bertanya-tanya kana, ndak pernah menanya perjalanan anak yo itu de ayah badan inyo sayo ayah jo anaknya Tuhan. Oh sayo lah ya jo anaknya cuy itu bana badannya kok dilie indak to bilang-bilang lamu indak disiko di palamu agak saja di badaninya abiari wakanti hari abiari baganti pakan alas pakan ladu pakan tinggan badannya tadi tinggan buyung Gazali.
Oto bilang badan si Rosi, dua joka mana kaninyo, nambah namo si Upi Rani, tiga jo pembantu ate rumah. Tumpak di badan diri Rani, entong menyabui namo apa, entong menyabui apanya juo memanggil namo buyang Gaza Tuhan. O memanggil namo buyang Ghazali, nak tahan hati si Rosi, nyo telepon badan Ghazali. Onde abang dengan bana ke rumah abang Rosi, sabanta ibu ambo mencari anak kakak. Entong menyabui namo abang nyo kangen kebake abang nyo tadaga nak main-main. Ba itu bana kato anak mandanga kato dari Rosi barangke badan Ghazali. Oh anak ketek sabantu itu, anak sedang butuh kasih sayang pai Ghazali tampe Rosi Tuhan. Opai Ghazali tempe Rosi, ndak lama ndak di bajalan, tiba di sekali onda Ghazali talata di laman rumah. Talata onda di nanta dua, alanya tiba tepi pintu, satu tiba di labu pintu. Baca assalamualaikum, menjawab badan diri Rosi. Waalaikumsalam kata Rosi, nampak di badan Upi Rani. Mama kirani sekali, oh papa sayang jorani, kamapa lambe pulang pai. Kama papa lambe pulang mangalambe apa babalik. Ba itu kata badarani, menjawab badan si Ghazali. Onde Rani sayang apa? Oh papa karajo nak cari uang, papa karajo cari piti, kotak karajo badan apa jo asirani kabalanjo, jo anak apa jajan pagi na Ojo anak apa nak jajan pagi, kata sampai sabantu itu ndak guna to bilang lamo bana mangajo apa bakar ajo papa. Oh mama lai ado bapiti, mama lai ado karajo, mama pegawai bantu itu tio ari pai karajo, mama menjadi keselantas, mama awak jadi polisi, mengajo apa-apa bakar ajo Tuhan. Omang ajo apa bakar ajo, kata sampai dari badan anak menjawab badan Ghazali. Kalau uangnya pencarian mama, kalau nyopitinya bagian mama, itu nyopiti untuk mama, usaha mama untuk mama, untuknya usaha badan papa, kau untuk badan diri Rani Yona. Oh mandang kato dari Ghazali, jawapan badarani anak bijak sebantu itu, anak nan sangat cerdik bana. Enggak bolehlah papa ngomong kayak gitu, uang mama, uang papa, uang papa, uang mama, kenapa ngomong kayak gitu? Oh kasih begitu kata badaninya. Mandang kato-kato anak balakak gangala si Gaza ngali Tuhan. Balakak galak Ghazali, bakato badan si Ghazali. Anak papa udah makan tadi apa belum? Begitu kata badaninya.
Mandanga katoco itu tak mau makan badan awak, tak mau makan badan Rani. Kau tak disuapin sama papa Rani, tak mau makan Rani, tak mau minum. Ba itu kata badaninyo nyosuo anak di Gaza selesai makan rupo itu taraso mengantu badan anak Tuhan. Taraso mengantu badan anak. Oh papa sayang jorani boboan badan diri Rani, boboan badan diri awak. Mandanga katoco itu lapanit lo badan Gazali di mapa jako kadi boboan di mana ko kadi laloan mengece inyo kabake nyo pierosi. Oh mga bakato badan dirinya di manyo anak dia kadilaloan. Mandanga katoco itu nyo ambil sekali kasusantai laloan dake bang mungko tipi Tuhan. Di sinan jua bang nyo biasa bagolek-golek tekalo nyo lalo anarani di sinan baru bakato badarani. Oh papa dangakan ketorani, papa enggak boleh jauh-jauh bobok dekat badan sirani. Begitu keto anak. Oh mandanga kato rupo itulah nyo boboan badarani, bobok larani anak apal, bobok lah sayang lalu anak. Ba itu kato badan ini orang alun cubo baranak, bacubo robo anak, bacubo malalo anak. Oh sadang malalo anak tadi yola badan upirani lama lang tibo di Gazali. Anak tekalo Gaza tekalo karano ase dingin bana samo tekalo kaduonyo Tuhan. Osamo tekalo kaduonyo inyo sadang tekalo di rumah di ruangan tempe menonton TV. Iyo sirani jo Gazali. Pulanglah kakak dari Sirosi, satu pulang kakak Sirosi. Baliknya jale joto inyo, iyonyo ala balik di kantu. Satu tiba di labu rumah, baca assalamualaikum, alaikumsalam. Kata adik ala naik badan kakak, bertanya kakak sekali maturani kemanakan dia. Maturani kamanakan mandanga katoco itu rani bobok kak kato badaninyo iola kato rosi tadi di manyo bobok badan anak mandanga katoco itu tu bobok kak di ke ruangan TV ditampe inyo menonton mencaliknya bobok bantu itu takajui badan si Rosa. Itu sia tu nan di sampingnya tu sia lo tu di sabalanya. Onde kakak dengan bana itu kawan sama kuliah jo si Rosi, kawan setia badan Rosi. Ko ado kami semua ado, ko indah kami semua indah, ko susah kami semua susah. Tumpak di badan diri Rani nyota daga kakawan Rosi. Ko tak jo inyo indah lalu ko tak jo Gaza nyonda tidur ka Kota jo badan si Bang Gazali nani nyorani ndak namu tidur anak ndak namu makan entong menangi juo apanyo keto badannya mandanga kato rupo itu lamo tamangan uang badan rongo satuan.
lamo tamanuang badarosa mangko tamanuang manangakato sekian banyaknya orang nan datang. Coy itu banyak kawan awak nanti boleh bawa ke rumah. Yo pegawai lai, polisi lai, ba itu kato-katoinyo. Ba macam orang nambah bau, na mudo lai, na gaek lai, na mata lai, na tuo lai. Insinyur lai, pengusaha lai, indak nandake badan anak mangako joinyo namu doko taraso dake rupo iko Tuhan. Taraso dake rupo iko kato sampai badan sirosa nyopai ke dalam kamar. Satu tiba di dalam kamarnya ganti baju sekali. Tekalok badan si Rosa, Rosa tekang ngalok Gaza jangan Tuhan. Rosa tekaloknya Gaza jago, seto jago badan Gazali nyo minta izin sekali ke si Rosi. Onde Rosi ya dia abang pulang lah dia kato badan Gaza. Jadi bang kato si Rosi hati-hati abang bawa dah jangan jatuh bang olah badan lah abang olah balik badan Gazali ndak lama ndak di jalan tiba di Mangga Besar. Sampai ke rumah bapaknya dibantu apa di kadai itu bana badani. Oh tinggalnya sedang membantu ayah, sedang membantu dekat kadai terjapui badan anak Rosi. Oh iya kemanakan dari si Rosi anak dari kakaknya nambah nama Upik Sirani jago Sirani dari lalok seto jago main bawa apa. Oh satunya jago dari lalu maimbau badan Gazali menangi badan dirinya. Oh tete dengan banama aku apa badarani maku apa badan awak. Oh itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu. Oh manangi badannya tumanyo bahasa kutiko manangi badan si Rosi apalah paip mana bakarajo. Oh apalah paip karajo mandanga katoco itu ndak dapet membana di badarani rani mamaki imbau badan Gazali manangi juo tengah rumah. Oh sedang menangi mama nangi ju jagolah Rosa Ibu Rani Tuhan. Bakato rozanya kanaknya dengarkan dia nak mandi manga menangi badarani ba itu keto badaninyo mengecek badan diri anak. Oh mama sayang jurani
Homa ko papa badan rani jepui la papa badan awak mandanga katoco itu lamo tamanuang badan rosa tuan. Olamo tamanuang badan rosa sedang bamanuang mantu itu anak manangi nangi juo dibuju anak ndak namu entong manangi kare-kare lapaya nyorosi membujuk lapaya pulau rosa maumbu serato pembantu sekalian anak manangi nangi juo maimbau namo si Gazali agak saja di badan Rosi kok di telepon badan Gaza Ariado pukul 8 menikah pukul 9 hari latanga malaman yang ba itu badan dirinya ba acaronyo kemana lepon taraso sangagan badan ngawat Tuhan. Taraso sagan badan awak dan dak namunyo mana lepon anak manangi nangi juo anta malang antanyo muju la malang di anak rosa sedang manangi bentuk itu damam tinggi tibo sekali ndak tahu anak diurang rani nani ndak. Ho sadarlah Pak nyorani nak sadarlah dibawa ke rumah sakit. Malam 7 nyo dibawa joto mewah nyo. Ondak lama to di jalan latibo di rumah sakit masuk anak-anak ke ruangan dirawat badan sirani. Ukuran empus laba empus dirawat badan diri anak kehilangan naka doktor de inyon de ibu nampunyo anak piki ambo penyakit anak sebanyak iko orang nama su iko berbeda seki anak bukannya sakit damam biasa bukan lo penyakit tipus bukan lo penyakit leper bukan lo penyakit jantung bukannya damam basumbarangan oh bukan penyakitnya damam pane bukan penyakit malaria anak penyakit malarindu bu Ariado setengah pek dangal ada ibu anak sedang tabaring menandoan penyakit malarindu anak pajit-pajitan sedang lalu papa gendong sirani. Oh papa jangan tinggalin Rani main pak ke kolam renang bikinin Rani perahu besar ba itu kato badan anak. Mandanga katoco itu sinan teman wong badan rosa nanyo sabui namo papa nyoju nambah sabui nangamo si gazang ali Tuhan. Oh mencali kakak bamanuang iyo narosi la mangece onde kakak dengan bana jantakui lo kakak masalah Gazali. Oh itu tu tanggung jawab Rosi nyo kawan setia badan Rosi kok tiba pagi hari besok Rosi telepon si Gazali maka
Rosi telepon Abang Ghazali, ndak disiko di palamu. Hari pagi kalau dibilang nyot telepon di badan Rosi, mandari yang gagang telepon lapenyo bake Ghazali lah nyo ake nyo di Ghazali. Kabar Rosi dia kata Gaza. Jawapan badan Rosi, onde abang bantu si Rosi, tolonglah bang badan Rosi nyo menangi sekutiko. Menangi dalam telepon tekajui badan Ghazali onde Rosi dengan bana ndak elok do dia menangi-nangi kaban lah kebake abang bisa abang bantu badan si Rosi kita ko samo-samo cek kampus. Sakit Rosi sakit abang, susah Rosi susah lo abang, kaban lah dia kebake abang, jangan menangi mana telepon boleh jale di badan abang dia. Boleh jalan di badan abang, mendengar kata rupa itu onde abang dengan bana. Anak di badan diri kakak Rosi, yo lainnya seprema badarani, yo kamanakan dari ambo dari tadi malamnya abang pai entong menyabui nama abang. Sampai anak bang lah jatuh sakit, kini barawat di rumah sakit, sedang tabar yang ditampek tidur, maimbau namo abang bang. Mendengar katanya dari Rosi, kalau itu dia nak kata Rosi tunggu sebentar Rosi dia nana abang ala laki baju kapai kuliah biar perai abang kuliah barangke abang ke rumah sakit matu anak barawat ba itu kata badaninyo. Kata sampai alamat dapik nyokaban di badan Rosi, barake badan si Ghazali menuju si rumah sakit tuan. Orang nani nyopai nambah dua, nani yo kakak jo badan Rosi sedang menangi mau ni anak-anak onde anak mama sayang jo mama segala naik badarani. Jangan tinggal anak badan mama sayang kebakirani. Itu kata badan Rosa inyo menangi dake anak Tuhan. Sedang menangi rang badu, yo datanglah badan si Ghazali, nyo satu tiba di labu pintu, baca assalamualaikum, salam kata Rosa narosi coy tujuh. Nyo calik bana sekutiko nyo pandang bana sawakatu itu, jadi korosi kakak Rosi nan jadi pahlawan tuiko kakak Rosi nan jadi pahlawan iko mandenyo badan rani. Iyo bang kata badannya tu mau pik Rosi, ko iko kakak badan Rosi lalambe abang tahu di kakak yo kakak dari si Rosi pernah menilang motor abang. Abang dah ada punya SIM, abang dah lo memakai helm, tak sasak mantan talu pernah motor abang ditilangnya di ibu pahlawan nan cantik ko tuan. Mendengar katanya dari Ghazali menjauh badan diri Rosa onde danganlah dia abang jadi dandam bang abang kambo. Mendengar katocu itulah galak badan kesali ogah dandam sama kamu begitu kata badaninyo. Hotaruinyo tampe badan Rani sedang tabar yang juo mengecek badan Ghazali, satu mengecek badan Gaza.
Onderani anak apa rani sayang dak kabake papa rani pengen dak main jo papa duduk larani anak papa yona. Oh mandanga kato rupo itu tadanga di badarani nyo buka mato sekali nampak labu yung si Ghazali nyo cabui empus di tangan bagayui anak ka Ghazali tuan. Oh bagayui anak ka Ghazali anak la sadar co biaso la tabi rono badan anak papa jahat tinggalin rani sendiri begitu bana katoinyo. Mandanga kato dari anak onderani anak apa ndak ado jahe anak badan apa bukan lo jahat apa rani. Apa enak pai karajo de inyo sadang cuy tu anak la cegak co biaso nak tanggung sanang hati badan rosi narosa cuy tuju. Dek jadi anaknya tadi dek pintar anak pada rosa nyo ambil tangan si Roza nyo ambil lo tangan Ghazali nyo tamuan tangan kedua nyo papa dengan mama tak boleh jauh-jauh lagi dekat berdua. Oh selamanya pai. Mandanga kato badan anak yo galak lah badan diri Roza. Jadi nak kato badan Rosa cuy itu kato badan inyo kini anak main lah dulu jo apa. Ibu pai keluar mama duduk di luar dulu naik. Oh mama duduk di luar dulu anak sadang main jo Ghazali naninyo duduk di luar berfikir badan buma badannya upiak rosak. Sedang berfikir rupo itu anak tekan harinya yo malang tiba diambo nak kemungkin lo namu dotu namu jo awak dua wala banak cie inyo di dalam pendidikan. Laka bedo badan sirani bertambah merasa irani amana ma bertambah merasa nak rani ama bakato badannya rupo itu tinggalnya sedang mamanung tu bilang badan si Ghazali dua jo anak sekutiko tiga jo adik badan rosa. Udah sembuh kan anak papa udah sehat kan udah pulihkan begitu kato badannya. Udah pak kato badarani kita baba alik nak nyolang ai nak kan wang ai. Mak kita babalik nak nyolai lah dibiayai bayar rumah sakit nyobai di badan Ghazali kita pulang le nak kato Gaza. Bakato badan Ghazali kabake badan diri Roza onde bu Rosa dan awana la babaye bu rumah sakit balik ke rumah le bu badan awak. Mandanga kato di Ghazali lamu taman wang mandangan malah barangke nyo joto mewah pada Rosa nak lama do bakal lamuan sampai di rumah pada Rosa nak bermain sekutiko. Main berdua pak jo badan Gaza bermain di tengah rumah. Latibo wakatu solat bakato Gaza baki anak onde nak kandung sayang papa.
Papa solat dulu nak gak sabanta main lah dulu anak pangapa nak Mamain lah dulu anak papa mandang katocu itulah main seorang badarani tumpak di badan si Ghazali nyo ambil sekali air wudu. Sudah ambil air wudu lah solat badan dirinya. Satulah solat badan Gaza, satunya calik di badan Rosa. Nampak inyo mendirikan solat bertambah lulu hati Rosa ma bertambah lulu hati Rosa wak gagas sebantu itu anak muda sedang kuliah kini nyo santiang agama pandai lo mendirikan solat bertambah dampak hati Rosa yo indah dibilang lama bana selesai mendirikan solat di sini anak bakato papa dan akan bana ke kolam renang pa main-main. Jadi nak kato badan Ghazali papa nyobao ama nyobao ke kolam renang menyobao ke kolam renang anak sadang tagak di tepi kolam nyoelo tangan badan apa nyoelo tangan badan namanya sadang nyoelo kedua tulaan di anak ke dalam kolam sama mengkacimbu apa jo ama jatuh si Rosa jo Ghazali sama impoan dalam kolam renang bagalak-galak anak jo ngadik ma malah galak anak jo adiknya mencaliknya lah babasa-basa di kolam renang de inyo lah babasa-basa lah bagalui-galui lo Rosa jo Ghazali sadang bagalui dalam kolam sadang bagalui di kolam renang nyopaci tangan si Rosa na Rosa mamaci lo tangan Ghazali sama mencalik keduanya masih akan nak siakan jatuhlah daun di nantenggi de ulah samo tepaci tangan Rosa sayang si Ghazali kanaya hati Rosa sayang Ghazali lakana hati lah tak tahu cinta salah satu keluarnya dari kolam renang nyo ambil anak dua sekutiko yo di badan diri Rozio abang dengan bana Olap-lap badan abang nambasa ganti pakaian badan abang ba itu kato badan nyo baju abang dijamu dulu nyo ambian di Rosi nyo serawa pendek nyo ambian baju kaus salai pakai dia abang serawa pendek pakai dia abang baju kaus ba itu kato badan Rosi Odeklah sudah nyo ganti baju duduklah badan dirinya naninyo badan si Rosa sudah lo ganti baju lah duduk lo badan si Rosa ia terletak di pembantu anak bermain juga di mungko baru mengecek badan Rosa onde abang dengarkan bana yo bang
Ho tumpa anak sayang kabang, anak talanju manjo kabang, kaba nasib badarosa, abang mudo sabantu iko, anak bujang dalam kuliah, ndak pantas jodoh bang, badan rosa tuan. Ndak pantas jodoh do bang badarosa, mandanga katoco itu ndak pantas baalo katorosa. Asa rosa dia bersungguh-sungguh, kok taman abang kuliah, bulan kini abang wisuda lah tamat kuliah abang. Kok lai babana-bana awak tako ari barale ambo sadio di ho jadi suami la rosa mandanga kato bantu itu lasana ngati si rosa. Onde rosa ya di abang, onde rani ya na apa-apa keluar dulu nak nyolai na baju ala masih satu keluar badaninyo biari sari itu lasa-lasainya sudah pendidikan sudah lah jale hubungan coba darosa bertambah dake dipandangi. Manandoan hubungan bertambah dake lah kadok nyoba tempe ayah ke warung ayah Joana nyoma oh ke warung ayah Joana nyonde nak kandung nak gazali ko ado jodoh kalian berdua nanaya indak kamalarang nanaya indak kamanaga tapi kok uang piti ayah jo ndak ado dona aba itu katonyo kasih rosa. Rosa pegawai nak bantu iko lantas lo jadi polisi paluan lo badan si rosa. Kok kamu bayi piti apa nak doa itu kato ayah gak sama Maba itu kato ayah gazan ndak adodo ya kamu bayi piti ndak adodo pak kamu lagi piti alo nangkap pagi agak ba itu kato inyo. Rosa nang kemagi apa pitinda apa lo nang kemagi rosa doco itu kato badanana. Kok lain nak sabantu itu tak kok lari kabarale apa setuju kasadonyo na malah nyotako ari barale 3 kali 1 lai ari nyotako ba itu mana badaninyo abiari baganti ari abiari baganti pakan sepakan jodoh pakan tibo dipakan angkat 3 lah mulai alek babue alala nikah roza juga zali pertama nikah di KUA kedua nikah dia diri kumandan ba itu badan diri rosa selesai badannya nikah alek sudah nikah selesai banyak babalik pulang mana banyak babalik pulang tinggal badan si gazali 100 jo badan rosa cukui jo adik badan inyo ado bana nambah namurani 100 ayah si gazali nambah namo si gaib parjo ba itu bana badan inyo bakato gaib parjo tadi onde dangan lah dicucu kakek
Danga katona simaan buni mopai rani jo kakek ditampek kakek rani tinggal di warung kakek badan rani na di warung jo kakek nak badan rani mandanga kato cuy itu bakato anak pakai kakek nyonde kakek dengan bana le bulie ke nama rani batanyo mana nenek nampak dusi ke ba itu kato badan anak mandanga kato cuy itu kalau nenek nampak dusi lah puluhan tahun di maningana tumpak di badan diri Rani namu lopai jo ayah badan Ghazali nambah namonyo gaib parjo nyobao badan si Rani latih jo kakeknyo ama sayo jo apa oh ama saya jo apanyo anak tinggal jo kakeknyo onaninyo rosa bertambah senang narosi adik di si rosa bahagia mencari kakak oh bahagia mencari kakak rukun kakak jo suami barunyo inyo setia kaduonyo sayo bananyo kakak dipandang ba itu badan diri kakak iyo lainyo upi rosa oh baduo jo badan Ghazali kok tibo indak kakak kantu nyopai tampe ayah Ghazali mencari anaknya upi rangani tuan mencari anaknya upi rani ba itu bana badaninyo na kakek majan anak majan cucu badaninyo besuarani kakek ajan caro-caro badagang talu caro-caro manggale di warung ba itu kato badan kakek jadi ke kato badan ninyo mandangarani mangecek jo ayah badan Gaza tadanga juo jo si roza senang hati badan ninyo tuan besanang hatinya badaninyo mencari cucu jo kakek besanang-sanang bagalak-galak senang hati rosa jo Ghazali sayo inyo dipandangi sekeluarga sayo sekato ndak ado batangka-tangka ndak ado inyo bagadue setahun jo 2 tahun ninyo di dalam rumah tanggo aman dipandang badan rosa
aman si Rosa nyojo Ghazali yo jatuh lah daun di nantenggi jatuh nyokate batu katana jatuh sularonyo deklah amannya Rosa jo si Rosi sainggo kabaiko kaba Ghazali jo si Rosa dulu sarato jo badan Rosi na lain banyak lo olanan kalati boy